Valge 55-5, kolmesed 3-3. Valge on täna pannud ja paneb veel, palun väga. Ja no kui see ka valge koht ei ole, siis mis veel on? Ja nüüd kolmes joones aga toob ära. Ja toob! Valge, üks põigatus ja kolmene. Valge võtab viske ja paneb selle ära. Ja valge vastab. Oi, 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 tuleb veel üks vahel kõige. Oi, oi, kui huvitav poole lõpp on olnud. Torbek pidi selle jalgadest üles korjama, ilusab ette ka Robert Valge ja ilusad kolm silma. Valge vasakus nurgas tabab kolmene. Ja Valge saab panna kolmese ja kahes kaks. Viieaastane pealinnast Tallinnast pärit Robert Valge on tänaseks esindamas suvepealinna meeskonna värve juba kolmandat järjestikust hooaega. Trennieelne rutiin on siis, jah, eks ma, kui on mingi kontakttrenn, siis nagu ma ütlesin, mingi 45 minuti varem, et oleks vaja mingi teip peale panna, et hüpekatele, et neid kaista. Ja siis, mida ma teen kogu aeg, ma kasutan oma massaasipüstolit, et siis lasta veits lihased üle enne trenni, et olla maksimaalselt valmis. Ja noh, mis seal on, et aegajalt teeme Annukiga enne trenni ka mingid poolhändlikud asja, et seda arendada. Ja ega rohkem mingit suurt rutiini ei ole, et siis ongi, ma tahaks veits varem, kui on võimalik visata enne trenni, siis ma viskaks kindlasti, et saada see nagu veits paika ja siis läheb kohe tööks. No tavaline päev on, ma arvan, siuke, et ärkan hommikul mingi, no enne 9 peaks ikka ärkama, et teha mingi enam-vähem normaalne hommikusöök endale. Et ega ma mingi väga suur kokk ei ole, aga peab sööma veid. Ja siis ma teen endale mingi kerge miili hommikul. Siis sätin täna, teed mingi hommikused asjad ära ja siis paad asjad kokku. Lähen trenni, siis trenn on tavaliselt mingi 10-30. Saad veids varem kohal, saab veids visata enne trenni. Siis hommikune trenn on nagu ikka tavaliselt mingi rohkem individuaalne. Teeme selle ära. Kaks veel. Keskel ka. Siis ega peale seda ongi, oleks vaja mingi lõuna teha ja no ega ei olegi, mis see korvpalluri elu tavaliselt on, professionaali, et sööd ja magad ja siis on juba valmistud järgmiseks treeniks, et no praegu muidugi viimased nädalad on ainult reisimine, et siin vabased päevas hetkel ei olegi. Let's go, guys! Let's go! Vabal päeval, eks mul ikkagi meeldib mingi hetk saalist läbi tulla, et panna mingi timmida veits viset või treenida mingid muud asja veits, et ma ei tea, mul on see mingi harjumus külge jäänud juba noorest, et isegi vabal päeval korra saalist läbi tulla, aga ei peale selle, üldiselt vabapäev läheb recovery peale, et seal käime äkki poistega, käime mingi spaas või kuskil saunas, et saada keha normaalseks ja tagasi, et olla järgmine päev valmis. Ja võibolla istume kelle juures vaatame korvpalli õhtut, et aga seal midagi muud ei olegi. Et, nagu ma ütlesin, võibolla kui aega on, siis mängin sõprade või vennaga veits PlayStationit ja ongi kõik. Olgugi, et Robert oli kibe käsiga jalgpalliväljakul, siis korvpallialaselt oli eeskuju kodust võtta. Kui samuti meistriliiga tasemel pallinud isa Indrek õhutusel, sai juba varakult korvpall kätte võetud. Ma tegelikult alustasin üldse jalgpalliga. Et kõigepealt pandi mind jalgpalli mängima Erki Keskila juurde. Ja see Ooperi ja Nõmme Unitedesse. Et tegelikult mulle meeldis jalgpalli isegi alguses vaadult rohkem. Et meil oli selline kõva sats jalgas, kus noortes panime kõigile nagu räige pakke ja meil oli hea sats koos ja näiteks mängisin koos seal
Rasmus Andre vanema vennaga praegu see siis Eesti lootusandva korvpalluri siis vanema vennaga Rogeriga mängisime koos ja meile räigelt meeldis ja see oli ikka äge aeg. Et tegelikult üldse ja, alustasin mingi paar-kolm aastat tegin ainult jalgpalli. Ja ma olin seal keskkaitse ja isegi mingites koondise talendilaagrites asjades, et mulle meeldis ja läks hästi. Ja, aga siis mingi esimese teises klassis isa pani mind korvpallitrenni. Isa pani mind Audentesesse, kus oli kõva grupp ees. Et seal olid ju, läksime Taaviga koos, seal oli veel Gregor Hermet oli, seal olid pehkad, seal Kullamäe oli seal nooremates ja meil oli ikka kõva sats ja seal samamoodi võitsime seal noortes need meistritiitleid ja punt oli nagu äge selles suhtes. Seal oli hea alustada. Ja kas teine liiga ka juba väikseks jääma, no, mõni tunne, et olin seal juba põhimees ja siis isaga mõtlesime, et üldse minna Pärnus ära. Et Mait Käbin juhtis seda asja Pärnus ja võttis hea meelega vastu, et siis edasine tee läks Pärnus. Üpris keeruline oli kokku panna seda, et Tallinnas käin koolis ja korvpalli nagu teen Pärnus, et reisimist oli kõvasti edasi tagasi kogu aeg kohe peale mängu, tagasi Tallinnas, et hommikul kooli minna, kohe peale kooli tagasi Pärnusse trenni teha, et kõvasti oli nagu sellest trippimist, aga ma arvan, et sain ilust hakkama ja see kõlab palju raskema nagu see tegelikult oli, et koolis ikkagi sõbrad aitsid mind ja õpetajad tulid väga palju vastu ja ma ei tahtnud nagu sealt Gustav Adolfist ära tulla, sest mulle meeldis seal ja no ikkagi eliitkool, et saada korralik haridus seal. Et mõtlesin alguses, et vaatab, et teen esimese aasta ära ja siis võibolla muudab midagi, aga mulle sobis see tegelikult. Et gümnaasiumi tegin Gustav Adolfis lõpuni ja sain Pärnus mängitud. Pile ei kõlanud, hoopis Vorre võtab palli vahel ja jätab valgele. Ja olemas! Esimene aasta, kui ma meistriliiga juurde läksin, siis oli Pärnu treener oli veel Serbia treener, kelle juures no, ma seda satsi veel ei pääsinud. Et see oli veel see aeg, kui Heiko tegi oma viimast mängijahooaega. Et me käisime seal Normani ja Kirvesega käisime nagu trennides ainult, et mängu ei saanud ja meil on isegi satsis vist. Võibolla Kirves oli tegelikult, aga me veel satsis olnud, et me mäletan, kuidas algus oli ikka üpris keeruline, kus trennist tuli ainult tuli tuppa, nii et võtad ainult kotist välja ja ei saanud üldse hakkama, aga siis juba järgmine hooaeg, kui Heiko oli treener, siis olime satsis ja siis saime nagu mängida normaalselt, et siis Pärnu sats võibolla kõige tugevam meil ei olnud ja Heiko andis nagu noortele, noh siis meile, andis päris kõvasti võimalust, et see oli üpris raske ja isegi kui me seal mängida saime, siis ega ju keegi meid väga ei usaldanud, et Jaanis Vahter ja ega nad, kui nad ka ekstra passi saaks panna, aga pigem panid ise peale, mis on aru saadav, et nii ta läheb, et noorena tuleb see respekt nagu ise välja teenida, et eks ta algus niimoodi oli. Rünnak jookseb liiva ja Rait Käbin näitab selle, et tahetakse ka kohe saada time outi ja kui kavalalt Robert Valge võtab pea praegu Toomas Raadikul. Noorteklassis tehtud offerdused ja pingutused said end ära tasutud, kui pärast keskkooli lõppu tekkis võimalus liituda Hispaania esiliiga meeskonnaga Palencia. Ja, Pärnu hooaeg sai läbi ja samal ajal lõpetasin gümnaasiumi Gustav Adolfis. Ja siis oligi, mul oli Hispaania agentuur see hetk, kelle ma sain peale U16 turniiri. Ja agentuuri kaudu puhtalt agent pakkus välja, kas oleksin nõus minema Hispaaniasse esiliiga satsi juurde Palenciasse, kes just võitis eelmine aasta selle esiliiga ära, et see oli nagu minu jaoks suht uskumatud selline variant tuli ja ega mul väga midagi mõelda ei olnud, oli ka end, et lähen proovin ära, et ega tagasi saab ikka tulla. Majanduslikult see ei olnud üldse mingi hüppe minu jaoks, ma arvan, et rahaliselt seal nagu väga midagi ei saanud, et pigem oligi, et saaks selle nagu kogemuse sinna esiliiga satsi juurde, et too aeg ju kedagi seal esiligas või Hispaanias üldse minu arust ei mänginud, et ainult Rajast oli seal noorte süsteemis Baskoonias ja no okei, Vene vist mängis
ACB-s seal, aga esiliiga taset ju kõik rääksid, see on üli kõva ja et miks mitte minna. Minu jaoks oli kindlasti, ma arvan, et hea nagu sõike proovikivi, et ennast välis satsis nagu siis proovile panna. Et see on ikkagi suur üleminek. Kui sa oled Eestis siin Pärnus mängid mitu aega ja siis lähed järsku mingis täiesti teise kohta noorena, et see oli väga hea minu jaoks, ma arvan. Ma mäletan, kuidas satsis ju kõik on hispaanlased, et meil oli seal ainult üks sõike välismängija, kes ei rääkinud hispaania keelt. See oli, kes mängis Tartus ka, kus juures suur koljat Karl Engströmeki. Et tema jaoks tehti veel mingi, et paneme ingliskeeles ka midagi, et muidu ta ei saa mitte midagi aru. Ja siis ma olin ka seal kõrval kogu aeg kuulasin, et äkki saab ka midagi aru. Et siis tema saati seal minema ja siis kõik ülejäänud tööl läks hispaania keeles edasi. Et see oli ju peatreener, mingit inglise keelt ei räägi, et kõik töö, kes ainult hispaania keeles. Ja tabitreener üritab seal tõlkida samal ajal, kui sa jooksed ja siis pead aru saama, et algus oli ikka raske ja see keeleliselt oli ka samamoodi, et hakkad juba midagi aru saama mingitest sõnadest, aga nad vuristavad nagu nii räigelt, et kõik need laused lähevad üksteise otsa, et see oli päris raske nagu. Aga ei, hispaania keel üldiselt üpris kerge õppida võrreldes mingite teiste keeltega, et see tuli aga veits raskemalt. Nende hooaegade lõpuks sain hispaania keele ikka normaalselt suhu, et eriti veel viimane aasta, kui ma seal Burgos olin, siis ma jagasin korterit seal ühe hispaania poisiga, kellega me siia maani suhtleme, et me oleme väga head sõbrad ja nagu ikka, siis mingit inglise keelt sealt ei tule isegi mingit tavalisi asju, et kui ma juba natukene midagi aru sain, siis pursis seda hispaania keelt ja iga päev temaga räägid ja saab veel väga hästi läbi, siis see keel nagu areneb päris kiiresti. Ja ma arvan, et kolmanda hooaja lõpuks sain nagu normaalselt suhu. Ma ei ütle, et ma mingi täiesti puhtalt nüüd räägin, et lähen, et mingid ametlikumad asjad, kus pead rääkima mingid pikemat juttu, siis võib-olla tulevad mingid lüngad sisse, aga aru sain juba põhimõtteliselt kõigest ja suudan rääkida ka normaalselt. Järsku tuli mingi ACB, sats pakub mitmaastast lepingut, et see oli üllatav, aga samamoodi seal ei olnud mitte midagi mõelda, et kui siuke variant tuleb, et jumala eest lihtsalt kiiresti sinna minna, et see oli väga kõva ja ma olen väga rahul ja ma sinna läksin. Ei, see Burgos ja ACB satsi tase oli ikka väga, väga, väga kõrge minu jaoks see hetk eriti, et mäletan väga, väga raske, et kehad on seal ikka täiesti teised kui esiliigas nagu, et see mäng on nii, nagu minu arust vähemalt ikka kiirem ja kõik otsused tuleb teha poole kiiremini, et ja seal ju mängisin siukeste vendadega koos nagu Vladko Čančar näiteks praegu Denver Nuggetsis, Ognjen Jaramas on Bayernis, on ju Paul Sipser, et Euroliiga vennad, et mängisid sel hetkel olid nagu Burgoses, et seal pluss veel mingid ameeriklased, kes seal on NBA-s mänginud ja et see tase oli nagu suht ulme ja mingitelt võtad sealt ameeriklaselt ainult võtad kotis trennis, et algus oli ikka väga keeruline, aga no samamoodi ikka trennis arened ja mingi hetk saad vastu ja paad ise isegi mingi kolmes ära neile, et Burgoses oli, ma ütlen, et kokkuvõttes oli ikkagi väga hea kogemus ja ma sain kogu aeg panin seal trenni ja seal viimase hooaja lõpus sain ju tegelikult olin see satsis ja sain mängida ka. Et mingid, küll mitte palju, mingid üksiku minutid ja sain ka käevalgeks seal, et seal oli, selle hooaja lõpus oli isegi see, et Tartus Priit Vene tegelikult tahtis mind Tartuse saada nagu, et tuleksin et ma seal ACB-s nii väga ei mängi, et tulesid tee Tartu eest. Ja, aga Burgos ei lasnud ära mind, et kuigi ma seal ei mänginud, tegin ainult trenni põhimõtteliselt ja mängisin selle madalama liiga satsi eest nagu tütarklubi eest, siis nad ütlesid, et ei lase ära, et umbes, et mind on vaja sinna ikka. Ja siis ma tegin seal edasi ja ma räägin, hooaja lõpus oli variant ja ma olin seal mingi 10-11 mees kogu aeg satsis ja käisin seal mängudel kaasas ja sain mängida. Ma ütlen, mingit sain isegi korvi pandud seal ACB-s, et see oli minu jaoks päris äge ja nagu motiveeriv, et sellel tasemel ikkagi suutsin mingil moel nagu sinna satsi sisse mängida ennast. Vaata kannad, ära tõsta kand üles. Katsu kandadest hakata just maha panema, kui seda tasakaalu teed, et kõigepealt kannad on maas.
siis saab kanni tööle, siis ta hakkab balans ka tulema. See on näiteks see, mille pärast Harris kõik vabavisked mööda viskeb. Algus tundub jube ilus, aga enne viskele minekut tõusevad kannad üles ja käib kohe ja paned jõngs läbi. Pane jälle uuesti jalad paika. Mängus pead ka seda jälgima. Ega kohtunikud ei hakka sul vilistama, kui sa seal põrgatada teed. Reeglitega on küll 5 sekki, aga see tuleb maksimaalselt täis teha. Ja nüüd jälle jalgade töö vaata võimalikult kand enne maha. Periooditi ka Hispaania kõrgliiga meeskonnas Burgoses väljakule pääsenud Valge jõudis pärast 3 hooaega välismaal tagasi Eestisse. Tartusse tõi mängumehe toonane peatreener Priit Vene, kellel on ühtlasi olnud senises karjääris üsna tähtis roll täita. Valge, Iitsi vastu, läheb keskpositsiooni viskele tabab. Priit on ikka minu karjääri kõrval olnud ütleks suhteliselt algusest peale, et mingid esimesed põhitõed isegi õppisin Priidu. Ma ajatan kõige esimene trenn võibolla isegi, kus ma tegin mingid lay-up ja õppisin temal, aga ei, muidu kogu aeg Priiduga käinud viske trenne tegemas ja ta ikka on kõvasti aidanud mind nagu. Et lisaks nagu nendel trennidele veel on ta nagu niisama ka seal nagu minu karjääri kõrval on, et kui on mingi otsus vaja teha, et kuskile minna kas Hispaaniasse või kuhu iganes, et siis on alati olnud kerge nagu nii isa kui Priit Venega nagu seal läbi rääkida ja see otsus võtta, et ei ole pidanud nagu üksinda kuskile peaes vette hüppama nagu põhimõtteliselt, et ta on ikka aidanud kõvasti. No me käisime isaga koos koolis ja mängisime koos korvpalli ja pärast töötasime koos ja Robertit ma tean sünnis saati, nii et küll vahepeal ta tegeles muude aladega, aga kuskalt korvpalli jõudis, siis hakkasime tegelema ja eks see viskamine on alati selline teema olnud, mida nagu on saanud arutada, et kuidas see peaks käima. Ja oleme leidnud, ma arvan, päris hea lahendi, et läheb sisse küll, pole ta midagi. Ta hakkas mul Leedus käima, kui ma veel Leedus olin, et minu arust mingi paar suve käis seal ja korra isegi talve vaheajal, nii et niuke kätt oleme pulsil hoidnud sellest alates, ma arvan, kuskil 2012 äkki. Et kui ta hakkas nagu korvpalli rohkem tegelema, et siis sellest ajast on see kestnud. Asendis sees. See on teine kord, tuled põrgatse ka. Eile oli, või üle eile oli üks, oli ilus tulid ümber selle põrgatsega. Ja siis järgmise, mis mööda paid, oligi see, pall jäi liiga kauaks alla ja vaata nüüd, kui sa tõused. Ja. Siis elatakse sul seljas ja sul jääb see lõpp puudu. Selleks see ongi vaja varem. See oli kank küll. Ja. No, eks alati võiks tugevam olla, aga selles mõttes, et kui me ikkagi teeme nagu trenni, siis mõtleb kaasa, suudab nagu analüüsida asju, et see on nagu minu arust kõige tähtsam asja, et sa suudad nagu ise ka teinekord tellistab, et kuule, et mul on mured, et nagu asjad ei lähe, et siis sa saad aru, nagu, et kui inimene on nagu huvitatud, siis need asjad lähevad nagu paremini edasi ja kiiremini, et ma arvan, et see on üks väga tugev külg, mis on teda edasi viinud ja viib kindlasti veel. No parim aeg hakkab kätte jõudma, et eks siin järgmised 7-8 aastat näitavad ära, et mis tulema hakkab ja eks tuleb see aeg maksimaalselt lõpuni teha ja siis vaadata edasi, kuhu minna, et kuskile peaks nagu uuesti kõrgemal tasemel tõusma, see on kindel kui päev. Möödunud hooajal Pärnuga meistriks tulnud Valge on endiselt rutiinselt lihvimas nii oma tugevaid kui ka nõrku külgi, mis pole märkamata jäänud ka kaasmängijate hulgas. Minu jaoks kõige suurem muutus on iga aastaga, ta astub minu jaoks suuri samme kaitsemänguga edasi. Et see, kuidas ta katutest tuleb paremini läbi, see on palju muutunud ja see üldse, kuidas ta kaitsemängib, see on suur samme on edasi läinud. Nende aastatega, mis ta toona oli. Enim toob ta kindlasti oma ohtlikusega kaare tagant ruumiga nii-öelda mulle kui ka teistele mängitele, kes tahavad korvel ruumi saada. Et see on hea, kuidas kardetakse seda viset ja
Ja teine asi, mis ta toob kindlasti on kiirrünnakud, et see, kuidas ta jookseb kiiresse, et see on täiesti... See, me ei ole leidnud seda kasutust see aasta, aga eelnevad aastat on see alati olnud väga suur trump, et seal 2-4 punkti saada iga mänge, et see on see, kuidas ta jookseb, see on suurepärane. Ui! Minu jaoks Robert Valge on alati selline huvitav mängija, on väga hea viskaja ja ütleme nii, et korvpallis seda küll pole, aga alati suluseisus nii-öelda, et meeldib palju joosta kiireid ja selline väga aktiivne mängija, ma ütleks, et meeldib visata palju peale, meeldib visata palju punkte, et see on tema mäng. Välja näeb rahulik inimene, aga eks kui ta vihal läheb, siis ta on ikkagi nagu me kõik, eks, et ta on selline, noh, ta on selline, kuidas ma ütlen omamoodi, ta on ikkagi rahulik, aga kui ta vihal läheb, siis ta võib ka olla nagu väga kuri nii-öelda teiste peale. Vastasel võimalus rünnata. Jaa, Valge lõpetabki kolmesega selle poolaja. Uus koduse korvpalli ajastu algas välismalt tulnuna Tartus lausa suurepäraselt, kuid sarnaselt teistegi jaoks lõi jalad alt ei kusagilt välja ilmunud koroonapandeemia. Tartu jätkab. Ja, Tartu hooaeg lõppes koroonaga ja see oli ikka päris karm, nagu, et ma olin ise, olin väga heas vormis ja mul läks väga hästi ja järsku lõpetati kõik ära, et see oli päris karm, et mingi märtsis või veebruar lõpp, millal see oli, lõpetati hooaeg ära ja väljas lund sajab ja midagi teha nagu ei ole, et ei tohi kuskile minna, treeni teha ei saa, et see oli ikka päris karm, et selline teadmatus oli suur, et see suvi samamoodi, ega ma arvan, et ei olnud ainult mul teadmatus, veel klubidele igal pool oli teadmus, et keegi mingit pakkumisi väga mul ei tulnud, et selle hea statistilise hooaja pealt nagu siis kuskile edasi minna, et mul tegelikult oli seal suve täiesti alguses oli mingi variant, et poola minna, aga et noh, selle võib-olla ma siis munesin ära nagu, et kui tagantjärele vaadata, et oleks võib-olla pidanud minema. Aga ma räägin, mingid muid variante mul väga ei olnudki ja suvi hakkas läbi saama ja mul isegi Eestis väga mingid variante, et oligi selline huvitav, et siis oligi see, et järsku tuleb Pärnusse ja siis see Pärnu leping kes väga kiiresti, et september oli juba käes põhimõtteliselt ja joh, oligi september käes, ma et mingi 1. ja 2. september ja mul ei olnud nagu mitte midagi, põhimõtteliselt olin kodus ja noh, treeni tegin ikka, aga satsi ei olnud nagu, et see oli peale koronat oli päris karm nagu see turg siis nagu. Pärast pikka teadmatust korjas mängumehe üles vahetult enne hooaja algust Pärnu sadama meeskond, kellega koos on seniste aastate jooksul liigutud vaid ülesmäge. Ja Valge osavalt keskpositsioonilt toob 2 punkti ära. Ja viimase 2 aasta põhjal võib väga selgelt öelda, et nii klubilises mõttes, kui ma arvan, et mul personaalselt on nagu ikka liikunud kõik ülesmäge. Et esimene hooaeg ju... See oli korona hooaega, aga võtsime Eestis hõbemedali, et see oli Pärnu ajaloos midagi uut ja siis kohe järgmine aasta peale seda, eks siis eelmine hooaeg ju tulime kullale, et siin iga aasta on ainult ülesmäge läinud, et selles suhtes oli, on nagu praegu on Pärnus on kasti olnud. Ja nüüd, head sõbrad, nüüd on see hetk käes, kus Pärnu, suvepealin Pärnu tähistab oma esimest korvpalli meistri liigit Eestimaal. Võimas! Palju õnne Pärnu sada! Ma arvan, et eelmise hooaja lõpp ja see meistritiitel on kindlasti mu senise karjääri. Üks tipphetki ikkagi. Et ma arvan, et keegi ei uskunud, et me seda teeme. Ja ma ei tea, kas meil satsis isegi väga palju uskusid, et me suudame see kulla võtta. Aga see oli ikka midagi ägedat. Ja ükski teine sats seda peale Tartu ei ole kunagi teinud, et see oli kindlasti ajalugu ja ma ütleks, et kindlasti tipphetke. Pärnusse ma jäin sellepärast, et ma ju tegelikult enne eelmist hooaega sõlmisin Pärnu 2-aastase lepingu, et mul isegi suvel ei olnud väga mingit mõtet kuskile mujale minna, sest noh, mul on leping olemas nagu, et siin kuskile kiirustada kuskile mujale, et see on isegi nagu mõttes, et välismaalt ka nagu mingit üksikud pakkumis oli
kuskil madalamates liigadest ja Islandilt ja sellest, aga noh, mingit sellest väga tõsist võetavad pakkumist nagu ei olnud ja ei olnud mõtet nagu minna ja ikkagi Pärnu Euroopa Cup on ikkagi suur asi, et mängida rahvusvahelist liigat nagu alagrupis, et see oli üks väga suur asi, miks nii mina kui ka ma arvan, et väga palju teised mängijad meie klubist nagu tulid Pärnusse, et see oli nagu tähtis. Nagu on selline suhteliselt raske aeg, nagu kus mängime neid Euroopa Cupi mänge ja praegu oleme ikka järjest kaotusi vastu võtnud, et see on üpriski raske, et ei ole väga meeldiv, aga eks me muudame ja meil nagu muutusi peaks tulema, et ma arvan, et hakkame võitma uuesti. Ja Robert Valge on vaba ja paneb kolmese kotti ja Robert Valge on täna kolmes joone tagant olnud suurepärane. Heiko koha pealt veel ütleks, et ta läks peale eelmist hooaega peale meistritiit kraamasse võttis pool satsi võttis kaasa Pärnust, et meil see hooaeg kirkaga nagu vaja tõestada, et võttis vale poole kaasa. Korra noore seas välismaal mängimise maitse suhu saanud tagamängija pole uuesti piiri taha mineku mõtet maha matnud. Pigem vastupidi, töö selle nimel igapäevaselt käibki. Ma arvan, et välismaale mineku osas on mul jah, et kindlasti ma tahaks minna. Mul töö nagu selle nimel kindlasti käib, et ma saaks uuesti välismaal ennast proovile panna. Aga ma arvan, et enam ma nagu mingid suvalisi pakkumisi ikkagi vastu ei võta. Et kui on mingid madalam liiga või mingi suuke küsitav mingi olukord, et siis ma arvan, et pigem praegu neid vastu ei võtaks. Et aga välismaale minek isenesest ma arvan, et on kõik eestlased tahaksid välismaale ennast proovile panna ja mingid tugevamad liigast mängida, et kindlasti on see eesmärk. Karjääri lõppedes ei näe mängumees end tingimata korvpallivallas tegutsemas, kuid mõtted tuleviku suunas on pidevalt peas mõlkumas. Jah, eks peale korvpallikarjääri tulebki mingi raske hetkest, aga praegu ei oska küll öelda, mida edasi teha. Eks ma olen suht kindel, et mingi hetk peab võtma ikkagi ülikooli tee ette. Õppimine ei ole kunagi mulle vastu käinud ja koolis oli mul alati okei tinded ja asjad, et õppimine mulle meeldib. Ja ma arvan, et see ülikooli tee tuleb ette võtta siin kas lähi või natuke kaugemas tulevikus. Korvpalliga seotuks jäämine ma arvan, et ei ole peamine asi, mida ma olen alati mõelnud, et ma ei peaks ilmtingimata treener olema, et suht paljud mängijad alati mõtlevad, et treener on see, mida ma tahaks teha, et ma praegu arvan, et see ei ole nagu peamine, mida ma mõtlen, aga ma ei välista samas mitte midagi, et ei tea, mis tulevik toob. 3-4, Eesti! Robert Valge ei pruugi kuuluda Eesti kõige talendikamate korvpallurite hulka, kuid kõva tööeetika ning pideva enesarendamisega on ta aastalt taset tõstnud, saades võimaluse esindada nüüdseks ka meeste rahvuskoondist. Sarnast mustrit järgides on välismaale pääs ilmselt vaid aja küsimus, kuna 25-aastase mängumehe puhul on parimad aastad ju alles ees ootamas.